мы хотели создать не просто проект красивый. Біз жайғана жоба емес, жүзеге асыру мүмкін болатын нағыз идеямызды дайындадық. Біз шындығында болашақ жайлы ойладық. Жобаны жүзеге асыру жолдарын анық көрсеттік. Яғни биосферадағы басты павильон экспо тұжырымына сиендік. Тамшыдай ғана ойымыз осылай ауқымды жобаға айналды. Бірінші кезекте бұл ең сәулеттік шешімгері үйлескен жоба болды. Энергия үнемшілік, асқан жайлылық байланысқан. Біздің барлық талаптарымызға сай келді.